Bisaya vocabulary related to bedroom. Vocabulary related to a bedroom. Kama, kama. Katre, katre. Higdaanan, higdaanan. Bed, kwarto, kwarto. Room, bedroom. Unlan, unlan. Pillow, habol, habol. Blanket, kutson, kutson. Mattress, muskitiro, muskitiro. Mosquito net. Salog, salog. Floor, bintana, bintana. Window, pultahan, pultahan. Door, lamisa, lamisa. Table, silya, silya. Bangko, bangko. Lingkuranan, lingkuranan. Chair, suga, suga. Light, samin, samin. Mirror, cortina, cortina. Curtain, aircon, aircon. Air conditioner, lamisita, lamisita. Small table, paypay, paypay. Hand fan, hanger, hanger. Hanger, chinilas, chinilas. Slippers, flip-flops. Sabon, sabon. Soap. Example sentences. Ang among katre dako. Ang among katre dako. Our bed is big. Ako nang giandam imong kwarto. Ako nang giandam imong kwarto. I've prepared your room. Naamoy habol. Naa
Moy habol? Do you have a blanket? Naamoy sobrang unlan? Naa moy sobrang unlan? Do you have extra pillow? Unsaon pagtaod sa muskitero? Unsaon pagtaod sa muskitero? How to set up a mosquito net? Isira lang ang bintana. Isira lang ang bintana. Just close the window. Nadaot ang suga. Nadaot ang suga. The light is not working. Dili mo bugnaw ang aircon. Dili mo bugnaw ang aircon. The air conditioner doesn't get cold. Hello, igsuon. Tutok lang sa imong pagtuon. Padayon. Hello, brother, sister. Just focus on your study. Keep going.